Sra Pictur, Tep Sescrulu Timona. Unsaura of Yown. Folamior Timona of Ashon. Vicunya aget a scrulu Timona a Yenov. Hu Sean agus Iad Gadilnona Tostala. Vishon Anner Vishok Rivhus on Scrulha. Hu Sean Ishjach Sanona Tostala. Vul Shelish on Scrulhor. Far Jas Sivion. Huron Scrulhor Kupla Kesht Erhion Erdus. Tarej de Geshtana, Hu Shiad Gadion Kar. Himon Sean Ishjach Savalia. Vigairi Gamahlesh. Hannig sé a chairde áine agus Liam ar gosán. Bhannig sé dóibh. Ní raibh an scrúdathóir ró hásla. Go tobann, stop an cór a bhí os a gáir. Ní acha seán an cór ag stoppa. Bhúil cór seán an cór eile. Buinú gait ú fásach as an tamáni eile. Ní ar chred seán cad a hárla. Ghlé siad ar na gardaí. Ní ar a bhada gur raibh gárda ar an láthair. Vinig an scrúdathóir an scéal don gharda. Bhí faragar an tamáni eile. Rinú damáiste dá chár. Díl Seán agus an scrúdathóir ar an anad tástála. Hep ar Seán sa scrúdú. Bhí brónair ach hig sé cén fáir hep air. Bheach ar an scrúdú tamána a dhéanamh arís. Is dócha gur fíor don teanacal. Ní féidir cean críanna a chur a thuúlin óig.